Halqımız evel-ezelden ayvan asravcılıqnen oğraşıp kelgen. Ayvanlarğa sevgi ve ürmet halqımıznıñ damarlarında aqa. Keliñiz, bugün Qırım yarımadamızda yaşağan ayvanlarnen, yani atlarnen tanış olayıq. At ve insan arasında dostluq bu insannıñ ömürinde eñ parlaq adiselerden biridir. Asılında bu ayvanlar pek küçlü, lâkin aynı vaqıtta abduravuqtır. Olar özüne lâyıq yanaşmasını talap eteler. Atlarnen qonuşmaq ve olarnen yürmege isteseñiz, siz mahsus bir qaç qaideni bilmek kereksiñiz. Вообще дружба и общение с лошадью придумали индейцы. Только в этом народе лошадь была другом, и там не было уздечек для того, чтобы ездить на войну, на охоту. А мы учим этому методу. Первый, первое задание – это нужно подружиться с лошадью. Э, стать как лошадь, потому что индейцы смогли договориться с лошадьми только потому, что они стали как лошади. Вот лошади друг друга чешут. Посмотрите внимательно на выражение лица лошади, когда я нашел, где ей чешется. Видно? У нее носик тянется, и она хочет почесать меня. Видно? Да. Теперь смотрите, если ей что-то не нравится, это мимика удовольствия была. А вот если что-то не нравится, что она показывает? Убери. Birinciden, atnen dostlaşmaq isteseñiz, siz mütehassıslarnen beraber ögrenmek kereksiñiz. Atqa sağ ya da oñ taraftan yaqınlaşmaq kerektir, çünki at sizni körmelidir ve iç bir zarar ketirip olamaz. Yani art tarafından ve ögden yaqınlaşsañız, demek at sizni tepe bile. Atnen yavaş-yavaş laf etmek kerek, onı sıypay-sıypay dostlaşmalımız. Bir qoluñız er vaqıt atta olmaq kerektir. Qollar, bu eñ esas qonuşma vastalarıdır. Ну, суть мягкого метода взаимодействия с лошадью в том, что лошадь не принуждается. То есть лошадь э, не заставляют делать, а наоборот ждут от нее, когда она сама захочет что-то делать. Поэтому и второй момент, что лошадь, э, ну, даже в процессе взаимодействия все равно в основном используются положительные эмоции, положительное подкрепление. Правило первое. То есть веревочка, которая привязана к недоустку, она должна всегда быть провисшей. То есть нет никакого натяжения. То есть все делается на языке тела, потому что лошади, когда они вместе ходят по полю, у них нету веревочки между ними. У них есть только, когда они просят, старшие просят младших или старшие воспитывают младших. Вот на этом же принципе человек с лошадью взаимодействует. Тогда потом можно веревочку убрать и ходить просто так. Bundan da ğayrı, atnıñ artından da yürmek kerekmey, çünki at sizni tuyaqlarınen ura bile. Em de atnıñ ögünde egilmek te olmay, çünki bu da bir telükedir. Siz er vaqıt şu ayvannıñ ögünde olmalısıñız. Öyle yapsañız, o sizni diñlep, başlıq yerine körer. Ayvannıñ yanında daima sakin olmaq müimdir, o er bir duyğuñıznı, keyfiñizni duya. Şunıñ içün atnen dostlaşmaq, birinciden siziñ istegiñiz olmaq kerektir.